Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris disce recupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Aeneis constat duodecim libri. Duodecim libri sunt in Aeneide. In libro primo, secundo, tertio, quarto, quinto, sexto, narratur fuga a Troia. Narratur quod Aeneas fugit Troia et adventus eius in Latium narratur. In libro settimo, octavo, nono, decimo, undecimo, duodecimo, narrantur bella, bella quae Aeneas gessit contra gentes Italiae. Bellum gerere significat bellum facere, et Aeneas multa bella gessit contra gentes populosque Italiae. Imitatus est Vergilius Homerum. Homerus est scriptor graecus, qui Iliada et Odysseam scripsit. Odyssea narrat de itinere quod Ulixes fecit ad patriam. Ilias narrat de bellis. Et Aeneis narrat de utroque, de bellis et de itineribus. Iter narratur, fuga narratur a Troia ad Italiam, et bella narrantur quae Aeneas in Italia gessit. Initium operis hoc est. Aeneas iactatur mari. Aeneas veneris filius navigat, est in nave, et iactatur fluctibus, nam est procella, tempestas est, imber cadit, ventus flat, sol non iam apparet, fluctus sunt magni, procella est. Sed post multa pericula, in libro secundo, Aeneas advenit Carthaginem. Carthago est urbs in Africa, et regina Carthaginis est Dido. Dido, regina Carthaginis, aedificat urbem. Urbs enim est nova. Dido Carthaginem aedificat. Aeneas ad Idone recepitur. Dido Aeneam sociosque suos recepit. Carthagini. Et Aeneas quid agit? Didoni narrat bellum quod per decem annos Troiae pugnatum est. Ei narrat bellum Troianum. Omnia pericula, omnes dolores ei narrat. Et ei narrat etiam hoc. Aeneas Didoni narrat etiam hoc. Cum Aeneas esset Troiae, Hector insomnis, cum Aeneas dormiebat, eum monuit, ut Deos patrios sumeret, peteretque Italiam. Hector dicit, O Aeneas, surge, sume Deos patrios, sume Deos Troianos, sume familiam tuam et pete Italiam. Hector hoc dixit Aeneae insomnis. Et quid agit Aeneas? Sumit innumeros in brachia patrem, senem, nomine Anchisem,
et cum uxore et cum filio, Ascanio aut Iulo, et cum sacris omnibus Troianis cum dies fugit a Troia in Italiam. Nocte uxor moritur. Dein Aeneas varia itinera facit, pericula subit, facta facit, multa quidem accidunt. Et haec multa Aeneas narrat Didoni. Aeneas in itineribus videt antrum Cyclopis, Cyclops est monstrum horrendum, quod Ulixes quoque convenerat. Aeneas superat Scyllam, Charybdimque, monstra marina. Et pater Anchises quoque moritur in itinere, nam Senex erat. Quid accidit postea? Postquam Aeneas narrat bellum Troianum et fugam suam Didoni, Dido adamat Aeneam, amore capitur. Aeneas quoque Didonem amat, sed Aeneas est vir pius. Pius est qui agit, id quod dii volunt. Pius est qui pietatem magnam abet erga Deus. Et Aeneas est maxime pius. Ergo Aeneas, iussus per Mercurium, nocte classem parat. Naves parat. Multae naves sunt classis. Ac vela pandit. Ergo iussu Mercurii, iussus per Deum Mercurium, qui ei dixit Aeneas, debes Italiam petere. Aeneas nocte parat naves, parat classem, ac fugit. Iterum suscipit. E nave, id est cum iam navigat, videt Didonem Aeneam, et Dido se ipsam necat, se occidit gladio. Curse occidit Dido, quia Aeneas quem amat, iam eam fugit, quia Aeneas noluit manere. In libro sexto, Aeneas cum soci, cumae in meridiebus Italiae, conveniunt Sibyllam. Sibylla est femina magica. Et Sibylla eos ducit ad inferos, ubi sunt animae hominum mortuorum. Apud inferos Aeneas videt umbram, id est animam Didonis, et Dido irata est. Et Aeneas videt umbram patris, et etiam umbram Marcelli. Marcellus est adolescens Romanus, Octaviae filius, qui mortus est adolescens, et Augustum et Iulium Caesarem laudat, eos laudibus extollit. Aeneas videt etiam socios suos mortuos, socios videt qui mortui sunt in itinere. Dein in Latio Aeneas uxorem ducit Laviniam, filiam regis Latini, et dein Iuno dea Iuno irascitur, nam Iuno favebat Italicis, Venus Troianis. Venus, mater Aeneas, favebat Troianis, eos amabat. Iuno autem uxor Iovis, non Troianis, non Aeneae, sed Italicis, sed gentibus Italiae favebat. Ergo Iuno irascitur, et multa bella Aeneas cum socis gerunt contra Italicos, contra regem Turnum, contra omnes alios reges Italicos.
et hic plus minus ve finis est operis. Aeneas imperium Romanum condidit, sequens fata deorum, sequens numen voluntatem deorum. In hoc opere Vergilius imitatur Homerum ut diximus, et Vergilius scriptor est optimus et summa arte utitur lingua Latina. Movet corda, movet lacrimas, et furorem et amorem legentibus. Si Aeneida legimus, irascimur, et laetamur, et corda nostra moventur. Vergilius non imposuit finem operi. Opus non perfecit, non est finitum, non est perfectum opus. Cur? Quia Vergilius mortus est. Vergilius ante mortem nolebat opus edere, non ei placebat opus. Volebat Aeneida dare flammis et comburere. Sed Augustus noluit opus comburere. Ergo Augustus cum alis hominibus ediderunt Aeneida, et nunc possumus Aeneida legere. Opus ergo non est perfectum. Sunt versus quos Vergilius non perfecit. Sunt versus quos Vergilius coepit scribere, sed non perfecit. I versus appellantur tibicines. Versus non perfecti appellantur tibicines. In hoc opere celebratur Augustus, celebrantur virtutes Romanae, pietas maxime, celebratur gens Iulia, nam Iulus appellatur Aeneae filius, et Augustus imperator ex gente Iulia originem ducit, illustrantur instituta et mores populorum Italicorum in hoc opere, illustrantur facta divina atque humana, nam non modo de hominibus, de Aenea, de Didone, de Anchise loquitur, sed etiam de diis, de Iunone irata, de Venere Aeneae matre, de Iove aliisque diis. Vergilius abetur quasi pater linguae Latinae, nam hoc poema Aeneis est poema quo celebratur Roma Augustus et gens omnis Latina. Per aetatem mediam, per medium aevum, Virgilius habitus est magus aut propheta. Multae fabulae hortae sunt de Vergilio, quae falsae sunt scilicet. Et Vergilio tribuuntur etiam alia opera minora, sed non Vergilius verisimiliter ea scripsit. Ali scriptores composuerunt aec opera. Hoc est quod de Vergilio abui dicendum, poeta optimo et patre linguae Latinae. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum!